Kua tohua te tamāhine a Kīngi Tūheitia ki te Tarahiti ā-Motu o Waitangi. Kei te whakakapi ia i te tūranga kua whakarērea nei e Tumu Te Heuheu o Ngāti Tūwharetoa. Hei tā Ngāwai Hono i te Pō Paki, ahakoa e 24 noa iho ōna tau, ko te tūmanako kia whakaaweawe ia i ngā kaiārahi o te ao Māori o āpōpō, me te whakamōhio atu ki te katoa, e rite ana ā tātou rangatahi ki te piki ki ngā tūranga mana nui o te rohe, o te iwi, o te motu. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. E whakawahine i te puhi ariki ki tōna ngōhanga. He hōnore nui e haere mai nei ngā wai hei kaikōrero, hei kaiwhakawaha i ngā ngā kaupapa mō te iwi whānui. Ko ia tēnei te kanohi o te āpōpō. Kua kōpoua te puhi ariki a Ngā Wai Hono i te Pō ki te Komiti ā-Motu o Waitangi. He mea whakakapi i a ia te tūranga o Ariki Tā Tumu Te Heuheu. Ināianei he kōkiri tonu i ngā mahi, te aronga. Kia whakawahangia ngā kaupapa o Waikato-Tainui, o Tūwharetoa me ngā iwi katoa o Te Ika-a-Māui i roto i ēnā āhuatanga. Nō te rā nei whakatauhia ai te Kīngitanga ki te Whare Rūnanga o Waitangi, he whakaute hoki i tō rātou hononga roa ki Te Tai Tokerau whānui. Ahakoa kāore a Te Wherowhero i haina i te Tiriti o Waitangi, nō mai anō i a Tāwhiao e kīia ana ko ia tēnei hei korowai mōna. Ā, nō reira ko ngā whakatutukitanga a te Whakaputanga, ko ngā whakatutukitanga a te Tiriti o Waitangi, kua, kua hou anō te whakakaha mai o tēnei rā, ā, i te nohoanga mai o te kanohi a tō tātou Kīngi, ā, ki runga ki te Komiti Matua. Ahakoa tōna rangatahi e hīkaka ana ia ki te whai i tēnei tūranga, i nōhia e tōna kuia. Ko tēnei komiti ki tāku titiro, he rite te mana ki tā te Kāwana Tianara, ā, te māngai a te Kuini, nā te mea kei roto i te kawenata nei o te Tiriti o Waitangi, ngā taharua. Ā, ka mutu, he rite pea te mana ki te Kāwana Tianara o roto i tēnei komiti, me whakatinana. Ka nui te kaha o tēnā wahine mō te kaupapa te take. Ka mutu ko ia te mema rangatahi rawa kia whai wāhi ki te komiti, ā, he para i te ara mō te reanga whakatipu. Te Okiwa McLean, Te Karere.